Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Гуырдзыстон хъуамӕ йӕхи хиза рӕдыд ма руадзынӕй экспертты хъуыды дыккаг фронт бакӕныны тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыст ӕвзӕрстыты уыдысты тыхон структурӕты цӕстдарды бын. Ӕцӕг аивады бӕрӕгбон актерон дӕсныйады студенттӕн уыд дипломон куысты равдыст. Уӕрӕсейы Федерацийы президент сывзарыны кампанийы хӕдразмӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕрсидт не мбӕстӕгтӕм. Уважаемые соотечественники, через несколько дней граждане Российской Федерации в Южной Осетии примут участие в голосовании на выборах президента Российской Федерации. Это важное для Российской Федерации политическое событие имеет огромную значимость и для народа нашей страны. Каждый в Южной Осетии прекрасно понимает, какая непростая обстановка складывается в окружающем нас мире и в каких условиях сегодня находится как наш стратегический союзник, так и наше государство. Выполняя союзнический долг, воины Южной Осетии вместе с российскими братьями по оружию идут в бой на земле Донбасса и Запорожья. Приходится вести тяжелейшую борьбу за право наших народов на будущность и свободу, на естественные человеческие ценности для наших детей, для новых поколений. Наш выбор – быть вместе с Россией. Мы знаем, что без сильной России не будет и сильной Южной Осетии. Одержать победу в этой борьбе можно только объединив силы, сплотившись вокруг единого лидера. Этого признанного лидера народ единодушно определяет в лице Владимира Владимировича Путина. Его отличительная черта – это величайшее чувство ответственности за народ и способность с достоинством нести это бремя. Другие его качества – неизменная верность принятым обязательствам, мужество и способность брать на себя самые ответственные решения в ситуации сложнейшего исторического выбора. Это качество выдающегося государственного деятеля. В моменты, когда решается судьба, народ интуитивно выбирает таких людей, наделенных от Бога особым даром, чтобы обрести путь и спасение страны. В качестве главы государства Владимир Владимирович доказал многократно, что высшей ценностью во всей его жизни является благо России и ее народа. Под его руководством возродилась Россия, в которой весь мир видит силу и уверенность, способность вести самостоятельную политику, твердо отстаивать свои национальные интересы. Это та Россия, которая в час смертельной опасности пришла на помощь Южной Осетии. Это Россия, в которую мы верим и с которой связываем свои надежды. Для меня, как и для всего народа Южной Осетии, Путин и Россия неотделимы друг от друга. Отдавая свой голос за Путина, мы голосуем за свою уверенность в завтрашнем дне, за мирную жизнь, за успех и победу. Абсолютно уверен, что Южная Осетия в своем сердце уже сделала свой выбор. С таким лидером, как Владимир Владимирович Путин, страна будет идти от победы к победе, от успеха к новому успеху. Уверен, что в день голосования на выборах президента каждый гражданин России в Южной Осетии придет на избирательный участок и воспользуется конституционным правом проголосовать за самого достойного кандидата. Южная Осетия готова сделать все от нее зависящее, чтобы в убедительной победе Владимира Владимировича Путина был и достойный вклад нашего народа. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты тыххӕй та не мбӕстӕгтӕ радон хатт загътой сӕ хъуыдытӕ. Для меня, как для гражданина Российской Федерации, выборы президента Российской Федерации важны. Безусловно, всей семьей мы будем принимать участие в выборах. Хочется отметить, что выборы президента Российской Федерации – это важное историческое событие в целом в России, в русском мире. И для осетинского народа, конечно, это имеет очень большое значение. Все мы знаем о том, что юго-осетинский народ тепло относится к своему партнеру, к России. Поэтому надеюсь, что выбор сделает наш народ правильный, который будет способствовать развитию самой России и, естественно, дружественных отношений Южной Осетии. Я думаю, это один из тот, одно из таких действий и один из таких фактов, роль которого трудно переоценить. Мы все это прекрасно понимаем, что для Южной Осетии, для нашего будущего эти выборы в России, президентские выборы в России являются судьбоносными. И нам чрезвычайно важно, безусловно, чтобы выиграл действующий президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, потому что это предсказуемость, это будущее. Роль Российской Федерации в жизни Южной Осетии играет решающее значение, имеет решающее значение, особенно в последние 25 лет в новейшей истории. То есть, конечно же, Южная Осетия еще с 1774 года связывала свое дальнейшее развитие историческое вместе с Российской Федерацией, но особенно в наши дни, за последние 25 лет, мы наблюдаем, как Южная Осетия сдвинулась и вышла из стагнации благодаря руководству Российской Федерации. То есть, если сегодня сравнивать жизнь Южной Осетии с жизнью наших родителей 25 лет тому назад, это огромная разница. Начиная от вопросов обороны и безопасности, заканчивая вопросами получения высокого уровня образования наших абитуриентов в лучших вузах Российской Федерации. То есть для понимания, если сами абитуриенты и сами жители российских городов не то, что не могут мечтать поступить, даже мимо этих вузов не могут пройти, для наших абитуриентов всегда есть ежегодные квоты, и это меня очень радует, потому что мы получаем по итогу очень образованное поколение. Образованное поколение – это всегда залог успешного развития любого государства. Ну, конечно, во всех сферах жизнедеятельности Российская Федерация оказывает всяческую нам помощь. Для нас, Южной Осетии, очень важна сегодня стабильность Российской Федерации. Важна внешняя политика, которая осуществляется нынешним руководством во главе Владимиром Владимировичем Путиным. Я считаю, что сейчас еще такое сложное, непростое время для Российской Федерации, когда для России нужен именно такой лидер, лидер мирового значения. Поэтому важность проведения этих выборов в период СВО, оно очень важно для Российской Федерации, в том числе и для нас. Поэтому я считаю нужным и должным поддержание Владимира Владимировича Путина в качестве кандидатуры на должность президента Российской Федерации, также Южной Осетии. Очень многое зависит от России. Мы являемся стратегическими партнерами и, конечно, мы взаимосвязаны с Российской Федерацией. Любой вектор внешней политики, который осуществляется Российской Федерацией в отношении нас или других стран, он отражается на нас. Поэтому нам важно, чтобы в Российской Федерации была стабильность. С 15 по 17 марта в Южной Осетии пройдут также выборы президента России. И на самом деле я считаю, что это очень важное мероприятие именно для Южной Осетии. Южная Осетия уже 250 лет вместе с Россией и никогда не предавала Россию. И сегодня в условиях, когда есть СВО, когда наши ребята, наши воины там сражаются, когда рейтинг одобрения и дружественности на этом рейтинге первое место занимает именно Южная Осетия, рейтинг одобрения Российской Федерации как государства. Сегодня мы должны доказать делом и прийти все на выборы президента России и проголосовать не только за президента России, а за главу всего русского мира, за Владимира Владимировича Путина. Фидарӕй хъахъхъӕд цӕуынц нӕ паддзахадон арӕнтӕ ӕмӕ сыхаг бӕстӕйы процесстӕ дӕр ӕнӕхъусдард не сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы эксперттӕ. Уымӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, Гуырдзыстонӕн пайда кӕй нӕу йӕхи сӕрмагонд цымыдисты ныхмӕ цӕуын ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ дыккаг фронт бакӕнын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Гуырдзыстоны хӕстон конфликты хайад райсыны онг бакӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ дыккаг фронт байгом кӕныны тӕссагдзинады фӕдыл ацы бӕстӕйы къухдариуӕггӕнӕг партийы сӕргълӕууӕг Ираклий Гарибашвили хъусынгӕнинаг у, куыд ӕвзӕрстыты размӕ къахдзӕф, афтӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты политикон эксперттӕ. Если говорить о данном, о текущем заявлении Гарибашвили, то оно больше исходило из внутреннего контекста. То есть Грузия сейчас в активной фазе подготовка к предвыборной кампании, которая у них пройдет в октябре текущего года. И одним из таких, грубо говоря, козырей грузинской мечты является тезис, такой пропагандистский тезис о том, что благодаря их взвешенной политике Грузия избежала втягивания в войну, разрушительную войну, самоубийственную для Грузии, и что Грузия избежала также присоединения к российским санкциям, которые могли нанести очень серьезный ущерб грузинской экономике. То есть это один из таких главных пропагандистских тезисов для грузинской мечты, и они это активно используют. Используют в первую очередь против тех партий, которые в той или иной степени связаны с радикальными прозападными силами и, в частности, с Михаилом Саакашвили. Поскольку его сторонники, которые сейчас распределены по нескольким партиям, они продолжают оставаться наиболее таким ядром, радикальным ядром прозападных сил в Грузии. Уӕрӕсейы ныхмӕ дыууӕ министр азы хӕсты цӕвиттон Гуырдзыстоны къухдариуӕгады уромы ахӕм рӕдыд ма ӕруадзынӕй. Ӕддагон ӕндӕвдадмӕ нӕкӕсгӕйӕ Гуырдзыстонӕн пайда нӕу йӕхи интересты ныхмӕ рацӕуын ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ дыккаг фронт бакӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Уазӕгты Юрий. Гуырдзыстонӕн ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ фӕуа тынг мӕгуырау фӕстиуджытимӕ. Сейчас на фоне успехов как бы России на Украине в ходе СВО в определенной степени риски они снизились. Но, тем не менее, определенная опасность тоже сохраняется, поскольку активность западных стран в Закавказье, она не снижается. Наоборот, мы видим, как укрепляются позиции ряда стран НАТО в той же Армении. В отношении Грузии также активно развивается военное сотрудничество, именно сотрудничество Грузии и Соединенных Штатов. Значит, буквально в настоящее время там проводятся многосторонние учения с участием сил специальных операций стран НАТО и Грузии. То есть, тем не менее, определенные процессы происходят. Уыимӕ иумӕ Уазӕгты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ивгъуыд азты фӕлтӕрддзинад хынцгӕйӕ, Хуссар Ирыстон йӕ стратегион партнер Уӕрӕсеимӕ иумӕ фидарӕй хъахъхъӕны йӕ арӕнтӕ ӕмӕ лӕмбынӕгӕй йӕ хъус дары Гуырдзыстоны цы процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм бындуронӕй йӕхи цӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстон дӕр. Ахсджиаг у уыцы бонты ӕхсӕнады ӕмӕ нӕ республикӕйы территорийыл фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Уый хынцгӕйӕ тыхон структурӕты кусджытӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Организацион практикон мадзӕлтты нывӕзтмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстыты бонты ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады ӕппӕт дӕлхӕйттӕ. Ӕвзарӕг фадгуытӕм бахизӕнты радгӕс уыдзысты милицийы кусджытӕ мобилон ӕфсӕн детектортимӕ. Уыдон ма лӕудзысты хъӕлӕсгӕнӕг хатӕнты, сӕрмагонд техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ службӕгӕнӕн куыйты фӕрцы басгардзысты бӕстыхӕйтты ӕмӕ сӕ хъус дардзысты хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг куыд цӕуы, уымӕ. Мидхъуыддӕгты министрадӕн сӕ хӕслӕвӕрд у, цӕмӕй ацы ӕвзарӕн фадгуыты хъӕлӕс кӕныны размӕ нӕм ис саперна инженерно-саперный службӕтӕ ӕмӕ уыдон басгардзысты ацы ӕвзарӕн фадгуыты, цӕмӕй машы срӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ машы фыдбылыз чи хӕссы, ахӕм рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ машы разына. Стӕй уый фӕстӕ милицийы рӕттӕм дӕтгонд ӕрцӕудзысты подохрану-мӕ, дарддӕр милицийы рӕттӕ хъахъхъӕндзысты ацы ӕвзарӕн фадгуыты. Ӕрбахизӕнты лӕуджысты милицийы кусджытӕ металлодетектортимӕ, кӕд уын адӕмы уазджыты хъӕлӕс кӕнынмӕ, мӕ мидӕгӕй дӕр фӕтк хӕсдзысты ӕндӕр кусджытӕ. Нӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнджытӕ ма цӕугӕ къамисы уӕнгтӕ дасийӕн хъахъхъӕндзысты республикӕйы районты дӕр. Изӕры та сӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕвзарӕн фадгуытӕм. Басусы хъӕппӕрисӕй ноджы районты районты территоритӕ кӕдон кӕсрӕтты ис дӕрддзӕф хъӕутӕ, уырдӕм дӕр арст ӕрцыдысты въездной комиссатӕ для голосования. На махӕн мидхъуыддӕгты министрадӕн йӕ хӕс уыди, цӕмӕй ацы въездной комиссатӕ дӕр, цӕмӕй семӕ сопровождение саразой бынатмӕ, кӕсыран уыдысты хъӕлӕскӕнджысты адӕм администрацаты, хъӕуты администрацаты мидӕг. Мӕ Хъӕлӕсгонд хъӕлӕс ку фӕууй адӕм, уӕдта си фӕстӕмӕ хъуамӕ ӕркӕнуй сӕ централон ӕвзарӕн фадгутӕм ма стӕй 8 сахатыл ку фӕууа голосование хевӕцӕ ӕфтдӕсӕм марты уӕдта хъуамӕ ракӕнуй, цӕмӕй бакӕнуй посольствомӕ комиссия кусджыты дӕр ӕмӕ бюллетенты дӕр цӕмӕй целости, сохранности цӕмӕй бадӕттой посольствомӕ. Уымӕ уӕлдай мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кусдзысты бюллетеньтӕ раласыны рӕстӕджы сӕ бахъахъхъӕныныл. Милицийы уӕлӕмхас нарядтӕ ма сӕ хъус дардзысты Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты ӕдасдзинадмӕ дӕр. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытӕ та сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад сорганизаци кӕныныл. Ӕвзӕрстыты бонты мидхъуыддӕгты министрады ӕппӕт дӕлхӕйттӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Марходарӕн рӕстӕгмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын чырыстон диныл хӕст адӕм къуырисӕрӕй райдыдта Урсы къуыри, ӕмӕ йын ис егъау нысаниуӕг. Уый хынцгӕйӕ нӕ горӕты уагъд цӕудзысты традицион мадзӕлттӕ. Россотрудничествойы минӕварады та радон хатт уагъд цӕудзӕн цымыдисон изӕр. Ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, ӕмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Урсы къуыри уӕрӕхӕй банысан кӕндзысты Цхинвалы дӕр. Ацы къуыри Россотрудничествойы минӕварад сорганизаци кӕндзӕн традицион мадзал, кӕцы сараздзысты 14 марты ӕмӕ йӕм фӕхуыдтой кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. У нас началась Масленичная неделя у соотечественников из России и вообще у славян. Этот праздник приурочен к смене времен года. Это проводы зимы и встреча весны. Это процветание, рассвет, благополучие, солнце, радость, оживление природы. И вот мы сейчас проводим Масленицу. У нас Масленица будет проходить 14 марта в 13:00 в Пионерском парке. Все желающие, пожалуйста, можете принять участие в Масленице. Ӕрвылаз дӕр Уырыссаг хӕдзары банысан кӕнынц Урсы къуыри ӕмӕ уазджытӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн цымыдисон вӕййы музыкалон ӕмӕ кӕфтыты номырты хайад райсын. Сӕхӕдӕг дӕр бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон номыртӕ, фӕзарынц ӕмӕ фӕкафынц. Уый фӕстӕ сӕ фӕхынцынц традицион уырыссаг лауызтӕй. У нас будет ярмарка. Предпринимателей также приглашаем на участие в ярмарке. Очень будем рады, если примете участие. Будет обширная программа, будут конкурсы, будет концерт очень хороший, будут выступать дети. Ну, не только дети, будут народные умельцы там, артисты, народники, музыканты. В этом году мы решили более таком масштабном объеме мы провести, задействовать и граждан Южной Осетии, чтобы как-то заинтересовать и познакомить с Масленицей, что такое Масленица вообще. Урсы къуыри райдыдта къуырисӕр ӕмӕ фӕуыдзӕн 17 марты. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бонты сфыцынц лауызтӕ, кӕцытӕ сты хуры символ. Адӕм кӕрӕдзимӕ фӕцӕуынц уазӕгуаты ӕмӕ басудзынц бӕрӕгбоны иууыл сӕйрагдӕр атрибут – Урсы къуырийы быдыргъ. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Сӕ курдиатӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Нӕ паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ равдыстой сӕ дипломон куыст. Спектакль «Горӕттаг усгуртӕ», зӕгъӕн ис, ӕвзонг артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн кӕй балӕвар кодтой ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Театруарзджыты хсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ рауагъдонтӕн загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды. Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд нӕ университеты цыппӕрӕм курсы актерон дӕсныйады студентты дипломон куысты равдыст. Сценӕмӕкӕсджытӕ мелодийы фыццаг зӕлтӕй бамбӕрстой, изӕр кӕй уыдзӕн аив ӕмӕ хъӕлдзӕг. Артисттӕ райдыдтой сӕ архайд ӕмӕ залы айхъуыст зӕрдӕбынӕй худт. Сценӕйыл ӕвдыст цыд Айларты Асӕхмӕты фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд комеди «Горӕттаг усгуртӕ». Хъусын дӕм. Сценӕмӕкӕсгӕ зӕгъӕн уыдис, адӕмы раз кӕй ралӕудысты курдиатджын, фидӕны профессионалон артисттӕ. Сӕ уӕнгты алы зылд, мимикон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлӕсыуаг уыдысты аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Рауагъдонтӕн арфӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта университеты ректор Тедеты Вадим. Я не могу не сказать слова благодарности в адрес актеров нашего Юго-Осетинского государственного драматического театра, которые фактически передали нашим студентам свое мастерство. И этот труд, он очевиден. Мы сегодня все это увидели. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг иуылдӕр хицауады стыхы нӕ президенты райдаугӕ ӕмӕ уый дӕр ӕй кӕны ӕмӕ хъусдард кӕй ис нӕ университетмӕ, сымахмӕ. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ ӕвзонг труппӕйӕн балӕвар кодта дидинджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕвзонг актерты хъазт арф ӕмӕ рухс тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Одним словом, мне спектакль очень сильно понравился, потому что это было нечто просто невероятное. Я не ожидала, честно говоря, такой отдачи и от зрителей, и вообще такой отдачи от наших молодых актеров тоже. Но я удивлена, честно. Я ставлю им 5 из 5. 10 из 10, 100 из 100. На самом деле безумно сильно понравился спектакль. Все было на высшем уровне. Я смотрю уже второй раз и доволен не менее, не меньше, чем в предыдущий, даже больше. Знаете почему? Потому что когда ты смотришь второй раз, ты замечаешь какие-то мелочи, которые ты первый раз не заметил, какие-то, может быть, эмоции, которые ты не успел за ними уследить, может быть, какое-то движение, и оно, ну, каждая из них бывает безумно эмоциональной. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын драмон театрӕн, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, тынг хорз ахъазыдысты. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕхи университетӕн, кӕй нӕ фӕхуыдта ахӕм хорз мадзалмӕ. Мадзал тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ университетӕн, кӕй нӕ фӕхуыдтой. Нӕ студенттӕ дӕр сӕ разы цы нысан сӕвӕрдтой, сӕ къухы бафтыдис ӕмӕ тынг хорз ахъазыдысты. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, алкӕцы зрителы зӕрдӕмӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд, сӕ фӕлмӕн мидбылхудт ӕмӕ хъарм изӕры ӕнкъарӕнтӕ. Уыдон иууылдӕр бирӕ рӕстӕг баззайдзысты куыд адӕмы, афтӕ ӕвзонг артистты зӕрдӕты дӕр. Гайты Анна, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». 85 азы дӕргъы Ирыстоны хореографион традицитӕ хъахъхъӕнынц аудгӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы сырӕзтыл 85 азы сыххӕсты цытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон концерт. Уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ раттыны церемони дӕр. Къорд артисты Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы къухтӕй райстой хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕ. Уыдон нымӕцы не мзӕххон ансамблы солист Мамиты Сослан дӕр. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм сӕ юбилейы цытӕн. 85 азы сыххӕст адӕмты хӕлардзинады ордены кафты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы сырӕзтыл. Зындгонд хореографион коллектив йӕ юбилей банысан кодта стыр бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцы уагъд ӕрцыд Ирон театры сценӕйыл. Сфӕлдыстадон коллективӕн йӕ юбилейы цытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, «Алан» у республикӕйы ӕмӕ ма ӕппӕт бӕстӕйы дӕр культурон царды ӕнӕхъӕн дуг. У нас две визитные карточки нашей республики. Это наш ансамбль «Алан», у которого сегодня юбилей, и наш конно-драматический театр. Да. И мы их сохраним, и дальше будем им помогать. Поэтому еще раз хочу поздравить не только ансамбль, но и нас всех с юбилеем нашего ансамбля. Пока он есть, а он будет, будет сохранена наша самобытность. Самобытность наших осетинских танцев. Юбилей банысан кӕныны рӕстӕджы уагъд ӕрцыд ансамблы артистты схорзӕхджын кӕныны церемони. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ ансамблы солист Мамиты Сослан хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны кадӕны майданӕй. Хореографион аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ кафты дӕсныйад бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕххӕст кӕныны тыххӕй. Развитие хореографического искусства, высокое исполнительское мастерство награждены артисты Государственного академического ордена Дружбы народов ансамбля танца «Алан». Медалью «Во славу Осетии» Мамиев Сослан Петрович, артист балета. Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артисты кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Ӕгънаты Таймуразӕн, Дзеранты Олегӕн, Зӕгъойты Майӕйӕн, Кодзаты Галинӕйӕн, Сергей Кургановӕн, Хӕбӕлаты Ацӕмӕзӕн, Хуыгаты Аркадийӕн. Официалон хайы фӕстӕ бӕрӕгбонон концерт байгом кодтой ансамблы ветерантӕ, уыдон сӕххӕст кодтой ирон адӕмы кафт «Симд». Биазырты Стелла, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Дӕргъвӕтин рӕстӕг телеуынынады чи кусы, уыдонӕй сӕ иу Багаты Мадинӕ дӕр уый ӕрӕджы равзӕрста професси. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕй бафӕндыд журналист суӕвын ӕмӕ сӕххӕст йӕ бӕллиц. Абон йӕ мысинӕгтӕ сты телеуынынады архайд, цы уавӕрты куыста коллектив ӕмӕ хисӕрмагонд цардыл. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ацы аз нысан кӕны йӕ сарӕзты 30 азы юбилей. Ацы рӕстӕджы телеканал схъомыл кодта журналистты цалдӕр фӕлтӕры, кӕцытӕ систы сӕ равзаргӕ профессийы ӕцӕг профессионалтӕ. Ахӕм курдиатджын адӕймӕгтӕй сӕ иу у паддзахадон телеуынынады программон хайады сӕргълӕууӕг Багаты Мадинӕ. Журналист суӕвын уый сфӕнд кодта чысылӕй, ӕмӕ скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты ног бакӕнгӕ журналистикӕйы факультетмӕ. Уӕд уый зонгӕ дӕр нӕма кодта, телеуынады журналист кӕй суыдзӕн, уый. Практикой дисолы царды мӕнӕ кодтой типографиямӕ, газетмӕ, мӕ телевидениемӕ. Ӕрвыстыстӕм уырдӕм ӕмӕ тынг хъарм айстой, алыран дӕр нын уыдис хъармдзинад, типография дӕр афтӕ тынг дзӕбӕх нӕ уыдис. Фӕлӕ уӕддӕр телевиденийы куыст афтӕ дӕ зӕрдӕйы кой цӕмӕн. Стӕй уыдзӕн коллектив дӕр вахс мӕнӕн афтӕ рӕвдыдтой нӕ. Уӕд уыд тынг зын рӕстӕг, мах куыстам чысыл хатӕнты, кӕцытӕ хъарм кодтам сугын пецтӕй. Исӕн къордӕн се ппӕтӕн дӕр уыд ӕрмӕстдӕр иу машинӕ, нӕ ныффаг кодтой техникон фӕрӕзтӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕттӕ кодтам алӕвӕрдтӕ, дзырдтам ӕппӕт паддзахадон цауты фӕдыл дӕр, банысан кодта Багаты Мадинӕ. Тынг хорз коллектив, тынг ӕнгом. Именно джетчиген адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ стӕй уыдысты в основном ӕвзонг, иудар уыдысты ӕвзонг. Нӕ съемкӕмӕ дӕр исыдысты, ӕмӕ машинӕтӕ ӕрывтӕ нӕ уыдис, кӕм уыдис, мо кӕмӕндӕр. Мӕнӕ ирын куыд сты, уыйбӕрц машинӕтӕ ӕрывтӕ никуы уыди. Машинӕтыл дӕр-иу оператортимӕ уыдыстӕм тынг ӕнгом, тынг хорз, шофыртӕ дӕр ӕрывтӕ. Командный куыстытимӕ мӕнӕ уыдыстӕм тынг, тынг адджын. Ӕвзонг сылгоймаджы цард ӕрцыд трагеди дӕр. 2005 азы йӕ службӕйон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард Мадинӕйы ӕмкъай, кӕцы службӕ кодта тыхон структурӕты. Мадинӕ иунӕгӕй фӕхъомыл кодта йӕ иунӕг фырты ӕмӕ уый у аккаг ӕмбӕстаг. Багаты Мадинӕ телеуынынады йӕ куыст райдыдта уацхӕссӕгӕй. Уый фӕстӕ та куыста продюсерӕй, организаци кодта съемкӕтӕ. Ацы хъуыддаджы йын ӕххуыс кодта уацхӕссӕджы куысты фӕлтӕрддзинад. Ныры рӕстӕджы йӕ куыст фӕивта эфир организацигӕнӕджы архайдмӕ. Отелыстӕм ӕртӕйӕ. Мамухана куыст у кӕд закъотрови баззайын байдо, ам закъотрам уӕддӕр ничи зоны. Мӕнӕ ошо куыстуаты чи кусы, уыдон йеддӕмӕ. Мӕн саразӕм сетка вещания. Понедельник саразӕм байдам круглый стол нӕхи бони прямой эфиртӕн. Ну, ноджы уацхӕсджытӕн новоститӕй дарддӕр, конечно, мӕнӕ сӕрмагӕндтӕ чи сты, уыдон аразынц мӕ сын къуыри баин байдо сӕхи сӕхи бонтӕ сӕхи Наша передача хъуамӕ адӕм рӕстӕгыл дӕттой, хъуамӕ сӕ уыной, уӕддӕр сӕ проверка кӕной ӕмӕ сӕ хъуамӕ эфиры барой. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды иууыл стырдӕр ӕнтыстыл Багаты Мадинӕ нымайы йӕ фырты. Уый дӕр йӕ фыдау равзӕрста райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕ кӕнын. Мадинӕйы уарзынц ӕмӕ йын кад кӕнынц йӕ коллегӕтӕ, ӕмӕ сыл йӕхӕдӕг дӕр у иузӕрдион. 16 марта у телеуынады профессионалон бӕрӕгбон. Мӕ мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр, нӕ кусджытӕй. Фыццагдӕр нӕ, нӕ зӕрдӕтӕ, нӕ удты, нӕ хӕдзӕртты бӕрӕгбон. Мӕнӕ ӕвсынастойны иннӕт алы хатт дӕр. Ӕмӕ стӕй та, конечно, куысты дӕр. Куысты дӕр дын хъуамӕ уа кусыны настроени, хъуамӕ дӕ фӕнда куыстмӕ, хъуамӕ дӕ фӕнда кусын. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы хатт дӕр мӕнӕ ацы бӕрӕгбонтӕ, айдагъ ацы бӕрӕгбон нӕй, фӕлӕ алы бӕрӕгбон дӕр дзӕбӕхӕй мӕ зӕрдӕрухсӕй сӕмбӕлӕм. Ӕмӕ нашы коллективӕй чи ацыдис, уыдон дӕр, абон дӕр сты немӕ ввахс, фӕнды мӕ уыдонӕн дӕр, цӕмӕй алы бӕрӕгбоныл дӕр мӕнӕ махӕн та аргъгӕнӕг суы нӕ куыстӕн, ӕви амонд нӕ уӕд. Ацы ӕвзонг сылгоймагмӕ кӕсгӕ зынбауӕндӕн у, уый ныр ӕвзонг нана дӕр кӕй у, ууыл. Ацы бонты йӕ хъӕбулы хъӕбулыл сыххӕст авд мӕйы ӕмӕ ацы чысыл рӕсугъд чызг ныридӕгӕн дӕр йӕхимӕ здахы ӕвзонг нанайы ӕппӕт хъусдард. Мах не ппӕт дӕр арфӕ кӕнӕм Багаты Мадинӕйӕн, нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы профессионалон ӕнтыстытӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тъехты Джони, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Телеуынынады куыстмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц фӕскъадр кусджытӕ дӕр, уыдон нымӕцы оператортӕ. Сӕ архайды тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ӕнӕ телеоператортӕй бацӕттӕгӕнӕн нӕй иу алӕвӕрдӕн дӕр. Ӕрвылбон дӕр уыдон цӕстӕнгасӕй ист ӕрцӕуынц нӕ царды ӕрцӕугӕ цауты сӕйрагдӕр уысмтӕ. Уыдон алы хатт дӕр сты кадры фӕстӕ, ӕмӕ сӕ телекамерӕты объективты фӕрцы сисынц иууыл цымыдисондӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр кадртӕ. Съемкӕмӕ ацӕуыны размӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у техникон фӕрӕзтӕ ифтонг сты ӕви нӕ, уый бабӕрӕг кӕнын. Телеуынынад фыццаджыдӕр фидауы йӕ рӕсугъд кадртӕ, кӕцыты сисы оператор. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты хиуылхӕцгӕ, мадзура адӕймӕгтӕ, уымӕ гӕсгӕ интервью раттыныл арӕх не сразы вӕййынц. Ацы професси сӕйраджыдӕр равзарынц нӕлгоймӕгтӕ, фӕлӕ нӕ телеуынынады телеоператорты хсӕн ис сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу у Чехойты Альдина. Уый телеуынынадмӕ кусынмӕ ӕрбацыд 2010 азы, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй бауарзта ацы куыст, куыддӕр йӕ къухмӕ къамерӕ райста, афтӕ. Операторы куыст у тынг интересный куыст. Куы рбацыдтӕн уырдӕм кусынмӕ, уӕд сразу мӕ куыст бауарзтон. Мӕ ӕрмӕст мӕ куыст нӕ, фӕлӕ мемӕ чи кусы, уыдоны дӕр. Оператортӕ, 11 операторӕй стӕм ма стӕм тынг дружный. Самый главный, по-моему, коллектив у хӕуисто оператортӕ. Ома уый, ну, ӕрмӕст оператортӕ нӕ, фӕлӕ иуылдӕр вообще коллектив хъуамӕ дружный уа. Фӕлӕ мах куыд оператортӕ, афтӕ куыд бинонтӕ, афтӕ стӕм. Телерадиокомпани «Ир» оператор Коцты Рауль нын радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ къамерӕйы объективы ӕнӕнхъӕлӕджы фенӕн ис алцӕмӕн дӕр. Ой, сымашидыстам, цънелисман азуын, шихоболшидыстам. Ма кыбошидыстам, адман журнач мана дом хам, мохам цоуршиди. Ма дом қабысисын. Ма зага шихобол тарлаг поинтересгутта. Ма дом диттам на хуйсорок сахактар бошидыстам, дом сақабысисын. Что дом мана на орантанан лохостыстама сахи хобарта канаж. Ма хурс оштыстам, боштисам. Тангавохс оштыста садамитара вохстар магаска. Ма са комиро исам мадам. Касас охам через объектив касас мадам. Проводам каса да хуйс хуйсерок сахок. Weil так казага новисте вишт шао шоу шоу на бохос димаджа нишер Нӕ телеоператорты алы хатт дӕр сты ӕрцӕугӕ цауты тӕмӕны. Редакторты фыццаг бахӕсмӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты цыфӕнды афон ӕмӕ боныгъӕды дӕр съемкӕтӕм ацӕуынмӕ. Нӕ телеуынынад йӕ куыстӕн ӕрлӕууыд 2010 азы Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы дӕр. Уӕд нӕ оператортӕ куыстой сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты ӕмӕ истой ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕхстыты бын. Сӕ ист видеоӕрмӕджытӕ сты Гуырдзыстоны фыдракӕндтыл дзурӕг ӕмӕ ӕфснайд сты нӕ архивы. Ныры сабыр дуджы дӕр нӕ журналисттӕ ӕмӕ телеоператортӕ ӕрвылбон дӕр нӕ телемӕкӕсджытӕн ӕвдисынц нӕ республикӕйы ӕрвылбоны цард. Нӕ аивад ӕмӕ культурӕйы тыххӕй ӕрмӕджытӕ, не спортсменты ӕнтыстытӕ, зонгӕ сӕ кӕнӕм бынӕттон стӕй дунейы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Черкъоты Регина, Джоуты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 8, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 9, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.